caba, tin evento caba cuminsa. Conta nos tiki, nos tin hunto cu nos tambe, nada mas y nada menos cu Raquel! Nos tin Raquel y tambe nos tin meneer Chico mes cu nos den studio. Meneer, bon dia Chico. Bon dia. Hallo. Yes. Seré, esaki? Si? Sí, ta abri. Sta abri? Sí. Ok. Hey, Yes. kon bai? Bon dia. Good morning. Good morning. Ata nos aki, nos a bin um, bishita Alex, anto el a gewoon des mi yama mi Raquel. Ah, Normal semper ta bisa mi Rachel! Sorry, sorry, sorry. Rachel, sorry. Mi ta sa ki personahe bo a bin den studio awe. Ta fastioso. Si, ta fastioso pa sa ki personahe bo a tuma awe, no? Ey, ta medio hende. Dus Semper. awe ta Rachel. Ta bon, si. Paso di biando mi sa juffrouw. Esey ta na school. Oke nos tin vakantie, Alex. Don't remind me. Si, na, sa mi ta kere ta bon pa laga Chico mes cuminsa na splica un tiki over di e e celebracionnan cu tin y despues mi ta bay mas den detayes di algun di nan. Sigur. Chico un feliz mainta tambe. Welcome na Cool FM tambe y den Morning Show. Honor pa tin bo den studio hunto cu nos. Bon dia, danki pa e oportunidad. Alo tiki mas cerca di mic si pasobra e no ta morde, no tin Chico djente. tin miedo di un mic. Si, no, no ta morde, no ta morde. Si, bon dia, danki pa e oportunidad. Nos ta akinan spesialmente pa nos promové nos aktividatnan ku nos tin planeá pa e luna ku ta biniendo. I ya kaba pa dia bintinuebe di yüli nos tin aktividat esun tan esperá kual ta Kantika Kaya. Tur hende ta puntra p'e i e dia ta yegando. Dus esaki ta e Festival Kantika di Kaya. Correcto. Dikon e ta wòrdu yamá Kantika di Kaya? Aki ratu Raquel ta Ok, bai bon. papia di esaki, pasobra esaki ta den man di Raquel. Alright. Esaki lo ta dia, dus Festival Kanto di Kaya lo ta juli 29, dus djasabra, right? Correcto. Yes. Yes. Kuminsando for di shete di mei, einan na Sentro di Bario Brasil. Correcto. Anto nos a sigui pa dia diesnuebe nos tin e fiesta Batakaso Típico, esei tambe ta den man di Raquel. Despues dia bintiseis di augustus nos tin Coronacion di Reina, nos no tin eleccion mas, pero nos ta nos tin Coronacion di Reina caminda cada grupo cu ta participa den parada tin e oportunidad di por tin un reina den parada. Reina di carnaval? No, reina cultural. Cultural. Reina cultural. Ok. No aki ta bay participa otro aña No, ni no, pa no, nada no, den no. carnaval. Ok. Anto dia prome di september nos tin e parada cu lanterna, ke men di tur hende cu nan lanterna, lampi di horcan. Y dia dos nos tin e fiesta di tumba di tambu. Esey a cuminsa dos aña pasa y dia pa dia ta creciendo ke men e hendenan cu ta toca tambu poco poco ta bin acerca y esey ta locual cu Aruba tambe kier pa motibo cu si nos wak bon ta Vicente Razo ta un activo pa semper y te awe e ta activo pero awor aki nos ta purba di engrandece e festival. Anto dia tres nos tin e parada grandi mes cual ta e parada folklor cultural cual cu ta cuminsa Vicente Barrio Brasil e ta bay pasa banda e Mihal School, Noord Curacabai, Roy Coach, Mabon bek pa Centi Barrio. Anto parti mainta nos tin e bazar caminda cu nos tin 25 tent di cumindanan crioyo ke men tur hende por pasa y e di esey ta un dia di mainta cu bo yega e banda na te anochi bo ta bay cas bek so tin tur cos eynan pa sirbi bo. E ta great cu e bario di Brasil ta ami por bisa cu un di e poco barionan cu ta ainda full full den cultura, right? Yes, hopi activo. Manera bo a ripara e flyer mi a menshona ta diestres aña tin cu Diestres aniversario, si. di si aniversario di e dia di Brasil anto ya bo wak con con activo e bario di Brasil a keda ta ta nice no pasobra nan ta mantene nos cultura. Si. Y ainda bijvoorbeeld ta pasa dande di tambú den e bario di Brasil cu ta un di e uniconan. No ta pasa dande normal pero gewoon esun cu nos conoce pero e dande di tambú ta apart. Pero ora mi ke bay un rato asina riba e festival di Cantica di Caya, esey ta esun cu ta tuma lugar djasabra awo. Anto nos nos ta awor Indro a puntra pakico Cantica di Caya. E Cantica di Caya ta pasobra cu e ta e celebracion cu ta tuma lugar riba caya. E semper you know e parti e e parada cultural ta ta pasa den e cayanan di Brazil anto e e bailamento e musica anto p'esey a bin cu e idea esaki ta di tercer edicion di e festival Cantica di Caya bo ta haya gruponan e ora cu ta bin cu composicionnan nobo pasobra mester ta composicionnan nobo pa asina stimula tambe pa cada bes bo sa keda den e trend di bin cu musica nobo. kultural, folklóriko kultural. Paso ántes tabata usa hopi kantikanan di nos nos mama di kultura, nos difuntu mama di kultura señora Bernadina Grovel. Pero bo sa bo kier stimulá pa bin ku mas kosnan nobo. Klaro ku esunnan ta keda klásikonan di semper. Nos ta dun'é su balor, pero ta ta nice pa bin ku ku komposishonnan nobo. Anto e komposishonnan ku sali di e festival aki ta bai partisipá riba kaya ku nan, dus ta bai ku nan den e parada di lanterna, ta bai den e parada folklor, pero tambe nan ta bai den e fiesta Batakaso típiko di dia diesnuebe di ougùstùs tambe nan ta bin einan e ora bin bin toka nan kòntikanan, dus e ta un fiesta bailabel ku tur hendenan pasobra ora bo bai un festival e ta mas tantu sinta, bo ta sinta wak apoyá bo grupo, pero e fiesta di dia diesnuebe di ougùstùs ta ègt pa bo bin baila, pa bailadoresnan ku gusta. Raquel, ora bo ta menshoná kantika di kaya e ora kiko, ki género mi tin ku verwagt tambú e ora ei? Bo ta haya e ta e ta folklóriko kultural, dus bo ta haya músika di tambú. Di tumba bo ta haya dansa. Wals. Wals ta mas kantika di salon. Dus un wals nos ta lag'é pa diesocho di mart. Dus esunnan ku ta partisipá den e festival. Mas tumba, tambú. Si, korekto. Tumba, tambú, dansa ta kantikanan. Nan ta yama nan kalipso krioyo. Nan tin tambe un dus un ritmo mas kalipso pero. Un tiki mas den e esencia Bo por baila di riba nos dje. aki banda ku bo por baila riba dje. Ja. Awo pa ku e festival aki di juli di djasabra awo, right? Yes. Kuantu partisipante tin ya kaba? Nos tin un total di. El a sera kaba, no? Si, el, si, el a sera pasobra. Ah, ok. Pero nos tin un total di seis agrupashon musikal. I nos tin un total di djesun kantante ta. Oh, basta. Korekto. Si. Ta basta, nice. Anto ora bo skucha un par di kos, ora bo skucha e nòmbernan, bo sa ku ta partisipá, pero tambe ku ta ku ta doet mee, dus ku ta komposishonnan, ken nan ta, mi ta mane skucha un par di nòmbernan, yeah, great. Dus nos tin bijvoorbeeld Brisa Tropical, nos tin tambe Zonido di Antaño, nos tin Alma Folklóriko, Un Brindis i tambe Grupo di Tambú. di Luis Maduro. Dus tin tin kantantenan ku ta hendenan konosí tambe den e mundu kultural i nan ta bin ku nan gruponan grandi pa apoyá. Alright. Dus señores nos ta sigui ku augustus diesnuebe ku ta e fiesta típiko. Nos a kaba a menshoná Sí. awor ei ku lo bo bai haya tur esnan ku ta di djasabra awo. Pa baila asina den e Korekto, festival, pa baila. e fiesta típiko di e I tur diesnuebe. esaki ta tuma lugá na Sentro di Baile Brasil Ja. mes, ke men. Tambe bo tin dia bintiseis di augustus koronashon di reina. Yes. Konta nos tiki di esaki. Chico por konta un tiki di esei, esei ta mas Chico su área. Chico konta nos, kiko kiko ta Sí, e e ta edat korona reina. di e reinanan ku lo ta partisipando? Wel, Señorita nos tin di cuatro aña caba te na Oh, ok. 50 aña bay ariba. Ah, ok, no tin límite. Nos tin shete categoria. Alright, ok, Te ok, nos ta ok. duna tur edadnan un chance pa nan por ta un reina di I nos. esaki kiko nan lo tin ku hasi pa nan lo sali reina, pa nan ta un reina? No, den e caso aki tur gruponan cu ta pertenece na e parada tin e oportunidad pa bin cu un Pa manda un, candidata. ok. Esun ku nan ta haya mas kultural ke Ok, kore. i riba e dia aki pa sali reina, kiko ta lokual nan di ku hasi? Baila sierto kanshon folklóriko? E Si? dia e dia Ok. aki nan lo ta hasi nan show, kada kandidat lo Aha. hasi nan show, despues nan Ku ta lo ta wòrdu kultural. koroná. Korekto. Ok. Despues nan ta wòrdu koroná, ku nan nan ta haya nan korona, nan sharp i nan ta representá no Brasil so pero Aruba kompleto. Nan ta bira e Kultura. reina di Aruba e ora Alright, kultural. nice. Esaki lo ta dia 26 pa shete or di anochi nan na Centro di Bario Brasil. September un nos tin e parada di lanterna. Bai ki make me em indruk? Ma wak riba potret nunca mi tabata presente pa pa Bo mester pa. tei. Dikon? Pakiko? Kontami DJ. Si, awor si di awor ki kaba bo ta wòrdu invitá pa Ok, dia promé. danki. Si, dia promé nos tin e e parada di lanterna. E ta un parada masha gustá mes. E ta bunita paso tur hende ku nan lampi. Ok, esaki ta di kerosin? Si. Òf porta di bateria tambe? E porta di bateria Ah, tambe, ok. si. Mas tantu nos ta usa e bombiyonan di bate ku bateria. Ah, ya, es, ok. Pa safe, no? Pa no tin kerosin den parada. Pero e ta bayendo bon, tur hende ta kumpli ku esei. I I esaki tambe tur grupo ku nan shimis of paña Korekto. folkloriko. Pero pa e. lanterna, nan no ta bin ku nan paña prepará pa esun grandi mes. Ke men nan ta bin ku un bistí ku nan a usa. Algo así, ok. Pa nan ta warda e nobo pa djadomingo. I esaki lo ta awor menshoná kaba e ruta di esaki, right? Un rato pasá. Korekto, mesun ruta. Ah, mesun ruta. Sèptèmber dos nos lo tin e fiesta di tambú i e aniversario di Sentro di Bario Brasil pa ocho or. Korekto, esaki ta nos a kuminsá kuné pasobra nos tambe ta wak rònt wak kiko por i kiko no por i nos ta ripará ku tambú ta ketu. Úniko ku tin nete ainda na bida ta Vicente Ras, no? I ken ainda ta traha tambú? Pasobra e ta un e ta un instrumento un tiki difísil, bo mester tin kueru, di ki kueru nan ta usa? Kabritu. Kueru di kabritu, ok. Pero e Trahadó di di tambú mes na Aruba nos tin ainda Chico? Nos Luis Maduro ta traha y Vicente tambe. Si, si. Nan tabata papia di barinan di clavo cu ta bin di afó, dus nan tabata traha. Y mi ta kere tur cu lo ta presente lo tin un skina cu nan por bay pa wak tambe asina con e proceso ta pa traha e instrument. E lo ta nice, right? Esaki lo ta dia tres. Esaki lo ta dia tres. No, ok. Esaki ahorita e parada folklorico cultural y dia di Brasil mes. Si. Pa tres or di tardi. Korekto. Pero e aktividat e dia ta kuminsá di dies or di mainta, no? Dies or di mainta ku e bazar. Dia tres. Esei dia tres, ok. Tin e bazar, tin e e stèndnan ku kuminda krioyo i stèndnan ku informashon tambe lo tin. Korekto. E dia e mainta i dus di desde dies or di mainta ke men dia tres ta ègt un dia ku bo por pasa ku famia, bo no tin no di kushiná ètòl, esei ta great, anto bo por bin disfrutá Di loke ku tin na sentro di bario promé i asina prepará pa bo bai para kantu di kaminda pa disfrutá di e parada kultural. Kiko ta sòpi na òf e kumindanan krioyo ku lo tin manera un sòpi di mes? Chiko. Diferente, hopi, hopi Hopi, ok. Si. I e hendenan ta aktivo, no? Ya nan ta yama kaba ku nan ta kla pa e dia ei. Anto manera. Kiko ta e kuminda mas straño ku lo tin òf ku tabata tin e dia ei? Wel, esun mas straño tabatin esun di sopi mondongo, hopi hende ta puntra p'e. Anto mane e rabi baka ki kos, tur e konan ku hende ta sap kabritu, tur e konan ku hende tabata kome e tempu nei, tur ta bin riba mesa. I esei ta. Kadushi tambe? Aruba no ta kostumbrá. No? No, no? Ok. Kònkòmber chikito si, kònkòmber stobá. Sa si tin. I mean, Kòrsou ta traha kadushi, right? Si. Alright, ok. Ta tin kalbas, kalbas largo stobá bia aki, dje kon sa esei. Nan ta puru pero nan ta wara Pa bo kon haya e kalbas. Pero kon tal, e ta bai tin diferente platonan krioyo september tres. E evento aki ta kosta plaka, dus kon boso of kon bo boso ta wòrdu yuda pa organisá e evento aki? No ta promé aña, ta diferente añanan, pero atrobe tin su kostonan i atrobe e bandanan mester kubri, e sonido, security. Tantu kos, kon bo sa esaki? Wel, esaki ta un aktividat hopi grandi ku nos ta traha ful aña, pasobra e ta mustra algu chikitu pero e ta hopi grandi. Mester hopi manpower i Dios grasia ku nos tin nos partnershipnan i nos sponsornan ku ta yuda nos pasobra i nos aktividat grandinan. Sino nos no por logra pasobra e ta un un aktividat kostoso i si nos wak bon bandanan ku ta ku Nos ta regalá nan un suma chikitu pa motibu ku ta bira imposibel pa bo paga un banda hopi plaka pa un aktividat kultural. Pero sinta p'e bandanan, p'e gruponan, awe nos ta sinta akinan bisa ku nos tin un parada pasobra ta nan ta esun ku ta kumpli ku nos i ta Dus gusta e bandanan ta e bai den e parada? Sí, e bandanan ta bai den. Bo sa, bo imaginá bo Riba un. trailer. Bo imaginá bo manera na Boneiru tin e Dia di Rincon, na Kòrsou tambe nan tin nan nan parandanan kultural. Awel, esaki ta esun di Aruba. E e bo ta haña e gru agrupashonnan riba un un trailer chikito ku tambe ta presentá nan músika folklor i i kultural i nan tin nan gruponan ku ta balia ku nan, dus e gruponan ku ta partisipá. I pa mi añadí na na loke Chico a bisa ku nos ta gradisí e gruponan, nos ta gradisí inmensamente Departamento di Kultura Aruba, Unoca, Elmar y Aruba Tourist Authority cu ta main sponsorsnan cu ta yuda pa asina esaki ta posibel pasobra pa bo mantene y sigui engrandece un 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 festividad asina y cu bon mi ta hayele un di e e festividadnan di cultura pa mi despues di carnaval mas grandi eigenlijk cu nos tin kinan E ta sona mas grandi pasobra si. cu y aña pa aña e ta birando mas grandi manera mi a bisa Chico. Un tempu hopi aña pasá ora ku pa promé biaha toevallig m'a topa riba kaya ta tin yen hende sintá na banda ta warda mi ta manda kiko tin nos a sinta warda. Ora ku e parada kultural a pasa e ta e ta den un skala mas chikito, m'a keda babuká pa wak algu asina bunita, anto mi ta pensa ey esaki mester bira algu mas grandi paso e ta nos músika, e ta nos bestuario i si bo wak kon tur e hendenan ta gosa, hendenan tin nan ku tin nan koko ku nan ta bebe fe dje, dus bo sa manera kosnan heel apart, anto e parada di lanterna ta masha agradabel paso e ta anochi, e ta fresco. Pero asina bo por menciona, bo sa con con bunita e ta y bo bo sinti bo Rubiano. No tin manera unda bo provee bo pone pa scolnan bay y nan nan ya ta ora di anochi, mi sa cu no ta ora di scol pero cu bo ta bisa nan un bo sa cu nan ta forma parti di djele of hinca nan den dje pasobra ta dificil e ta atrobe un cos ta costa placa bo sa sponsornan pero tambe ta bon pa hinkele den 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 muchanan por lo menos scuche. I nan sinti parti di dje tambe. Korekto. Chico por splika esei. Nos ta bezig kuné. A dura tempu promé nos drenta pasobra pa skolnan si nos sa bon nos sa ku no ta fásil. E aña aki nos a logra ku e tres skolnan di Brazil. Total nan tin mas o ménos shen piku partisipante pa promé biaha hopi bon. Anto Savaneta tambe a bisa mi nan ta prepará pa otro aña i San Nicolas. Pero no ta fácil pa bo drenta skol pasobra no ta tur mucha ta riba mesun nivel. Pero esei a yuda hopi pa motibu ku nos si a wak esei ku di nos banda nos a yuda skol pa nos tin tur mucha riba un solo nivel. I esei a traha bunita, nan ta bunita uniformá sigur sigur i nan ta kla pa subi kaya diabierna i diadomingo. Sí, esei ta tres skolnan ku ta Caiquetio, Sint Michael ku Cristo Rey. Ta ta bai join pa prome biaha e parada cultural. Anto e idea ta pa sigui pa e otro aña sigui promove na tur scol, no solamente di pariba. E ta algo cu pa henter Aruba eigenlijk e ta. Bera e celebracion ta e dia di Brazil cu el a cuminsa den e bario di Brazil. El a pasa eigenlijk di generacion pa generacion pasobra semper nan a fiesta e fiesta di cosecha. Anto di einan poko poko el a sigui krese, pero e idea ta ku e ta bai bira mas mas grandi pa nos por involukrá i kuminsá involukrá mas e hóbennan, pasobra nos kier wak mas gruponan di tambú, foral entre e hóbennan pa lanta i nos kier mas hende pa partisipá. I pa esei mes Aruba henter ta wòrdu invitá. Bai riba nos Facebook page Fundacion Chico Harms bo ta wak e riba nan kiko tur ta bezig kuné. Bo por wak e ora e kalender aki di e programa ofisial di eventonan i asina bin join nos tambe den e selebrashon. Pasobra e ta pa Aruba kompleto, no ta djis pa e bario di Brazil so, pero e ta pa full full Aruba. Dus yega ku bo famia. Sigur. Danki un bia mas Chico pa ta hunto ku nos den studio. Raquel tambe. Thank you. Hopi danki. Rachel, Raquel, Rachel. Ta bon. Raquel of Rachel? Kua ku bo ke. Nos ta yama el Raquel of Rachel? Raquel.